Nisoenggipa sakantikon rimchaksotaenga da·alni gitalgipa koborona aro na·simangni ia Doamik TV channel-ko. Ripengrang, da·alde na·simangna ia mingsa video-ni gimin ra·baaha. Da·o na·simang iako name tarie nie ra·angbomo. Ian Bajengdoba area-o te·riko donggipa kan·suko uamang ian Side-e mesokatjok. Iko chinga an·tangna jaigen. Chincharu gipok. Ia re·surango donggipa. Song chain kaman rikko jaengenma. Manede, iade re·su dongo mane dal·dal haro, re·su donggipara chingkon mitongode gitchakan, ia bide dal·dalode gipoka amdiba amna nangane, ua me·king ong·bagipa auto donga iade. Ei, na·song chaini chimbo. Chincharu gipok, ua re·su manai. Deba me·king ong·bagipa auto dongane ia chincharu jene. Ura me·kingko opgipa chincharu ro ira. Aro ian iako chainina skangode, mija DC ong·gipa Bajong maibona ibaibo ino nanga jatchio na·songna soktoenga. Knalo, maibo knalo, knalo. Na·simang video-ni clips-o nikanghachimo ian kan·sru jean te·riko roachim uko Bajengdobao roenggipa manderangoni mitamrang iako song·e cha·akonmo ia indakeni video-ko da·o na·simang nikangaha. Ian iako song·e cha·gipa biapara ian Bajengdoba area ong·anamo, indimangba Bajengdoba ong·omangba ia Bajengdobao rogipa mande chu·gimik dongja, saobarang ian dake kan·sruko so·e ba song·e cha·aniko nikna gita man·enga. Niaton misil misil dake nikpila na·simangba nikange nokmo. Indakgipa video-ko niksona sikenchim ong·ode, na·simang channel-ko like aro share ka·e subscribe ka·e donangna gualpanabe, jedakode indakgipako na·simang salantin man·sona man·a gita.